Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel. Kembali lagi di channelnya Rasid 13. Apa kabar semuanya? Semoga semua dalam keadaan sehat walafiat, dilancarkan rezeki dan diberikan umur yang panjang. Amin ya robbal alamin. Di video kali ini saya mau berbagi ya manfaat dari daun suji, dan cara pengolahannya juga sangat gampang sekali ya. Yang pertama, kita pilih daun suji yang udah tua seperti ini. Kita ambil 7 lembar daun suji, 3. Ini udah 7 lembar daun suji. Baru caranya itu kita rebus ya, rebus dalam air yang mendidih. Air 1 gelas ya, seperti ini. Kita pakai air yang mineral aja ya, 1 gelas. Baru ini kita masukkan ke dalam panci, kita rebus di kurang 8 menit seperti ini ya. Baru kita masukkan ke dalam gelas, terus kita dinginkan dan bisa diminum setiap pagi dan malam sebelum tidur. Kita tuangkan ya ke dalam gelas, dan airnya juga udah kuning ya dia, karena ya sari-sari daun sujinya udah masuk ke dalam air, bercampur dengan air seperti ini. Adapun untuk khasiat dari rebusan air daun suji ini sendiri, yang saya cari ya manfaatnya dari berbagai sumber, itu adalah sebagai obat batuk dan obat paru-paru. Dan minumnya juga kita bisa minum rutinitas ya, setiap pagi hari bangun tidur dan malam hari sebelum tidur. Ya, itu aja untuk cara mengolah daun suji dan memilih daun suji, dan manfaatnya itu, khasiatnya dari daun suji itu sendiri. Salah satunya untuk ya mengobati batuk dan mengobati paru-paru. Yang penting rutinitas saja ya, kita hanya bisa berikhtiar, dan menyembuhkan itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga video saya ini bermanfaat. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.